Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi Naga manu logote aru viewers khan logote ekta duita kotha etu share kuribole mon hoi kena ahi ase. Moi YouTube channel etu khuli kena moi koi kena aha etu hoile tu 3.5 years etu eneka hoi kena ase. Moi bi moi laga best knowledge, best wisdom etu loi kena moi ki pare etu loi kena moi kotha etu koi kena ahi thake. Aru etu time te bishi manu bi moi laga kotha etu huni kena khushi pa manu bi dikhi ase. Aru kunba manu, bishi manu etu nahoi, biya pai kena aha laga, against kuri na aha laga etu bi dikhi ase. Etu nimite moi Naga manu logote ekta kobole mon hoi kena ahi ase. Kunba jaga te galti thakise hoile, aru kunba jaga te apuni khan laga mon jukon kuri dise hoile, moi ke maaf kuri dibi hoi kena moi etu bi koi ase. Manu ekjon para sob manu laga mon khushi kuribo napare. Etu dunia te, prithibi te etu eneka manu kun bi nai naki, ekta para, ekta manu para sob manu laga khushi kuribole tu etu napare. Kile mane manu laga mindset, manu laga mon tu sob bi alag alag thaka nimite eneka hoi jai. Etu para viewers khan aru Naga manu khan kunba jaga te apuni khan laga mon jukon kuri dise hoile, aru kunba jaga te galti hoise hoile, apuni khan moi ke maaf kuri dibi hoi kena moi etu koi kena ase. Moi ami laga bhabana tu hoile tu moi manu ke jukon kuri dibo, manu ke biya kuri dibo, moi etu tu moi laga bhabana etu tu ekta bi nai. Hoile bi hosa tu ki ase? Naga manu jamila thaka etu hosa tu ki ase? Aru kote para Naga manu shuru kurise? Naga manu laga goal tu ki ase? Naga manu tu ki lobole etu fight kuri ase? Moi hosa para etu fight kuri kena aru hosa para etu koi kena aha lagai ase. Hoile bi ajikali laga situation sai kena aha time te bishi manu Naga manu laga hosa tu kote thake? Naga manu laga fight tu ki ase? Etu pahori hoi kena alag alag jaga te ja para bishi manu biya pai kena ja laga. Moi koi kena aha time te biya pai kena ja laga. Aru moi ke question kuri laga. Ami ke alag alag kotha koi kena aha laga etu dikhibo parise. Hoile bi Naga manu khan aru bi bhabi sabi. Naga manu laga fight tu ki ase? Moikhan napabo etia tu etu koi ase. Hoile bi etu nahoi. Napabo etu tu nakobo lage laga ekta ase. Kile mane moikhan laga fight tu shuru para etu thakise. Moi etu tu bar bar koi kena ahi jaise. Kunba manu huni bole anguni bi lagibo. Hoile bi bhal para Naga manu aru bhabi sabi. Moikhan laga fight tu first para fight kuri kena aha etu tu freedom ase. Hoile bi ajikali laga saise hoile tu comment section te hobi aru social media te alag alag te hobi, freedom laga kotha tu koi hi nai. Etu tu nahobo koise. Moi etu khan huni kena aha time te mon bikhai. Kile moikhan laga first para shuru kuri kena fight kuri kena aha tu napabo koi ase. Moi bar bar koi kena ahi jaise. Sacrifice. Khao dia manu khan tu ki lobo nimite khao di kena ase. Etu khan bi sob pahori hoi jaise etia. Etu khan bhabi kena aha time te mon bishi jokhom kure laga etu dikhi ase. Apuni khan tu kineka ase? Hoile bi moi laga mon bishi jokhom kure. Kon manu etu khan napabo? Kon manu etu khan life te bi, sapna te bi napabo hoi kena koi kena ahi ase. Apuni khan bi ebar bhabi sabi. Aru moi yate ekta aru NNC FGM khan ke aru question kuribole mon ase. Moi bishi sal eneka koi kena ahi thakise. Moi Naga manu laga fight toh etu ase. Naga manu shuru kuria toh tate para shuru kurise. Etu koi kena aha time te toh NNC FGM laga kotha te ahi jai. Kile mane NNC FGM para Naga manu shuru kurise. Naga manu laga fight toh, Naga manu laga right toh NNC FGM laga hat te ase. Hoile bi etia NNC FGM khan toh ki hoi ase? Nijor laga khushi khushi khushi, nijor drup drup eneka bishi bhag kuri kena ase. Nam bi ki ki eneka ulai ase, moi etia tak bi najane. Ebar NNC FGM group alag alag te thaka khan, apuni khan bi bhabana kuri sabi. Eneka bhangise hoile toh kineka moikhan fight kuribo? Naga manu toh eneka nimite he fail hoi kena ase. NNC FGM manu nishina nathakile bi, etu nabhangi kene ekta group thakise hoile bishi strong hobole thakisile, moi eneka bhabi na thakise. Etia toh saise hoile toh alag alag nam, khushi khushi laga nam, nijor laga bhabana ki thakishe, etu he loi kena jai ase. Apuni khan laga bhitor te mon namilia para eneka hoi ase. Ekjon ekjon laga leadership laga niche te nathakabo eneka ulai dikhi ase. Hoile bi Naga leaders khan bhabi sabi. Sob jaga te apuni laga bhabana etu hobo, etu tu napare. Sob jaga te ekjon laga bhabana he lobo, etu tu napare. Hoile bi kitiaba manu laga bhabana bi lobi na. Manu laga bhabana khan bi bhabi sabi na, study kuri sabi na. Ena hoine nijor laga mon etu bi down kuri kena manu laga mon bi lobi na. Etia tu Naga manu tu eneka na hoi jaise. Ami laga kotha etu nalole moi dusra group faction etu ulai jabo. Tate tai laga leadership under te nathakibo. Etu laga hoi jaise. Etu para he eneka bhangi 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 na ja laga etu dikhi ase. Hoile bi etu nahoi. Ekjon he leader kuribo. Country dangor dangor khan bi sabi na. Ekjon laga under te thaki ase. Naga manu toh ekdum choto ekta ase. Hoile bi etu bi buhibo napare. Etu bi mon milibo napare. Ekdum asurit lagise. Aro NNC FGN tu ki ase? Hosa tu etu ki laga political group hobo? NNC FGN laga bhitor te. Ebar bhabana kuri sabi. Poila leaders khan laga aro AJ Phizo laga leadership te ite bi kon manu thakise? Etu khan he loi kena jabo lage. Ami laga bhabana toh etu ase. Kile mane NNC FGN toh AJ Phizo para etu loi kena ja laga ekta ase. Etu nimite kon manu ite bi NNC FGN loi kena AJ Phizo laga piche te, AJ Phizo laga piche khara kuri kena jai ase. Etu khan he hosa ase, moi etu kobo. Hoile moi etu tu kon kon ase, kote kote thake, moi etu khan tu najane. Hoile bi Naga manu, apuni khan bi etu jani thakibo. Kon tu kon ase, kote kote ase, moi apuni khan etu jani thakibo. Hoile bi NNC FGN kon Phizo laga piche te khara kuri ase? Kon Naga manu laga fight etu loi kena jeta bi jai ase? Apuni khan bi bhabana kuri sabi. Muri nisina he hoi ase. Apuni khan bi ulai bi na. Ekta chuha laga chanda para bahar na ulai kena bitor te he buhi nisina he hoi ase. Kote kote thake najane. Ki kuri ase najane. Kon kon ase etu bi najane. Muri nisina. Chuha laga chanda te he bitor te he ami khan hosa ase, hosa ase koi thake. Bahar na ulai. Bahar ulai kena manu khan ke bi dekhai dibi na. Eneka hoise koile toh manu khan bishi apuni khan ke respect bi kuribo, janibo. Sabi, ajikali laga social media te apuni khan laga kotha koa ase, moi hunibo para nai. Aro apuni khan laga fight laga kotha koi ase, moi hunibo para nai. Social media alag alag platform te sabi. Etia sob bi etu duta agreement laga kotha hi kuri ase. Aro NSCN laga kotha hi kuri ase. Bhabana kuri sabi na. Ki nimite eneka hoi ase? Apuni khan jaga para hosa ase, hosa ase koi thakile bi bahar te na ulai toh kineka janibo? Bahar ulabi na, bahar ulai kena apuni khan bi dekhai dibi na. Social media platform etu khan bi apuni khan bi cholabi na, manu khan nishina. Nijor laga right etu kobi na. Apuni khan toh kobole right ase. Kile mane Naga manu toh tate para shuru kurise. Apuni khan laga right toh ekdum kobole pare. Hoile bi eku nakoi kene jaga para moi hosa ase, hosa ase koi kene thaka. Kineka manu khan biswas kuribo paribo? Kam kuribi na. Mon milibi na. Hoile bi moi laga bhabna, apuni khan laga bitor te bi mon namili na ki? Moi etu he bhabi kena thaki ase. Apuni khan laga bitor te bi etu alag alag kisim kisim idea loi kene ki ki cholai thaki na ki? Ism, tribalism, eneka ki ki kuri kena thaki na ki? Etu nimite he ulabo napare na ki? Moi eneka bhabi ase. Hoile bi eneka kure tak tu kiti bi na uthibo. Mon milibo lage. Ki laga group te hobi mon mili kena kam kuribi. Naga manu laga political movement etu mon namile para iman deri ja laga etu dikhi ase. Every decades te ekta, ekta nahole ekta mon namile laga ulai thaka laga suru para saise koile eneka dikhi ase. Etu nimite etu na punchi kene moikhan laga fight etu na pari kena aha laga dikhi ase. Etu para Naga leaders khan, factional leaders khan hobi, civil societies leaders khan hobi, aru ki laga group te leaders khan hobi, mon tu namile, khushi khushi kuribo koi, Etu nimite he moikhan laga goal etu punchibo napari na etia bi moikhan eneka he thaki ase. Hoilebi ketia mon mili kena ahibo, etu time te moikhan laga goal tu pabo. Viewers khan, kunba manu tu moi tu national worker ase, apuni ki group te thakise, eneka bi hude. Hoilebi moi eneka manu nohoi. Moi tu hoile tu public manu ase. Hoilebi moi etu Naga National Movement, etu tu bishi moi laga mon te rakhe nimite moi nijor bisari kene Naga manu tu kot te para shuru kurise, kuntu hobo lage, kuntu right ase, eneka nijor interest, nijor etu bisari kena koa laga eneka he ase. Moi koi kena aha etu hoile tu etu NNC FGN etu support kuri kena aha etu bi nohoi. Bhal para saise hoile, hoilebi Naga manu tu kot te para shuru kuri kena ahise. Naga manu ki nimite fight kuri bole, ki lobo nimite fight kuri kena ahise. Moi tu etu support kore. Aru Naga manu muri kena thaka ki nimite murise, etu khan jania piche te moi muria khan laga support kuri kena aha laga etu ase. Tai khan justice pabo lage. Tai khan laga khao di kena thaka etu misa misi para naharabo lage. Iman manu murise. Tai khan laga justice etu Naga manu aru bisaribo lage. Nahole moikhan Naga manu etu pat lagibo. Eneka he moi koi kena aha lagai ase. Naga manu bishi manu bi aru moi laga viewers khan bishi manu bi moi koi kena aha laga toh sapna ase eneka koi ase. Etu toh dream te ase eneka koi ase. Hoilebi Naga manu etu bhabi sabi na, moi koi kena aha toh moikhan laga right ase toh. Moi koi kena aha toh hoile toh moikhan etu fight kure laga, Naga manu shuru kuri kena fight kuri kena aha laga toh moi koi kena aha laga toh ase. Etia laga khan toh hoile toh apuni khan etu khan he sapna ase, etu kobo lage laga ekta ase nohoi. Moi etu ekta apuni khan logote koi ase. Naga manu shuru kuri kena aha, Naga manu laga fight, Naga manu lobole mon hua, moi koi kena jai ase. Etu toh ketia bi sapna ase, etu kobo napare. Hoilebi sapna ase koa toh ajikali laga kotha bishi kura, etu hi sapna ase. Ami laga hisab te moi etu hi bhabi ase. Kile mane ajikali laga toh saise koile toh etu hosa toh manipulate kuri kena etu biya kuri dia. Manu ke kotha etu misa misi koi di kena, misa koi kena brainwash kuri dia. Etu karne etu sapna ase kobo pare. Hoile moi koi kena aha toh hoile toh Naga manu toh hosa para bi etu nimite fight kuri kena ahise. Naga manu la right toh tate hi thakise hoi kena sob manu mon mili kena kam kuri kena ahise. Etu para moi koi kena aha toh sapna ase. Etu koa toh, etu toh apuni khan bi etu bhabi sabi hoi kena moi etu bi koi ase. Naga manu bishi manu bi, leaders khan hobi, public khan manu hobi, etia nijor laga right toh deny kuri ase. Nijor laga right toh choto moto nishina bhabi kena thaka laga dikhi pai ase. Example, apuni laga right 100 pabole thakise. Apuni etu tu pabo lage. Apuni laga ase 100 rupees tu. Hoile bi apuni nijor etu deny kure laga etu nishina dikhi ase. Nai, moi laga tu 100 nohoi. Moi tu 20, 30 laga hi lobo. 20, 30 ase moi laga right tu. Moi etu he pabo lage. Hoi kena nijor laga right, nijor pabo lage laga deny kuri kena ahi ase. Bishi manu etia eneka laga stand te thaki ase. Apuni kam kuri di ase. Apuni laga right ase 100 pabole. Hoile bi nijor he moi etu la pabole right nohoi. Moi iman tu napabo. Moi iman tu nalobo. Eneka laga 30, 40, 50 he moi laga ase. Etu he lobo lage. Hoi kena ja nishina he ase. Bhal para bhabishe koile toh. Hoile bi ketia poisa laga sai pelai ahishe koile toh, moikhan ji hoile bi etu 100 fight kuribole ase. Hoile bi Naga manu laga political movement issue phale saishe koile toh, bishi manu bi 100 fight nakure hoishe. 30, 40, 50 tak bi etu nakure laga dikhishe. 20, 30 he dibi. Etu he moi laga right ase. Etia toh eneka laga mind he thaki ase. Naga leaders khan, apuni khan bi again and again bhabi sabi na. Moikhan laga toh right toh 100 ase. 100 ketia, ketia, ketia hoile bi moikhan 100 etu he lobo lage. Kila mane moikhan kam kuri kena ase. 100 pa laga kam kuri kena ase. Moikhan laga toh 100 toh deri hobi, jaldi hobi, moikhan etu pabo lage. Moikhan etu he fight kuribo lage. Nahole ekbar 20, 30 dise hoile toh, tate para moikhan laga 100 toh sob khotom kuri dibo. Etu para Naga manu khan, leaders khan hobi, public manu khan hobi, bhabona kuri sabi. Bishi manu etia 20, 30 lobo hoi kena thaka khan, poisa phela ahise hoile toh, apuni khan 100, apuni khan bi etu lobole toh mon hobo hola. Ebar nijor mon te bhabna kuri sabi hoi kena moi aji etu share kuri ase. Last te moi koi kena jai thaka laga, don't forget to speak your native language. Nijor laga kotha toh ketia bi kobole toh napahoribi. Ketia bi kobole sorom nakhabi. Kila mane etu toh bishi important ase. Apuni khan laga bacha khan ke nijor laga kotha para kotha kuribi. Nahoile ekdin, nahoile ekdin apuni laga bacha para apuni ke bia pabo. Aro etu laga kotha toh, apuni laga nijor laga kotha toh ekdom lagia laga time ahibo hoi kena moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.